Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. Okay. Puh, e bissel was von dem Schampel hämmer jo jetzt. Un e paar Leiche hab ich anscheinend noch net richtig unnersucht. Was denn? Okay, do is anscheinend wieder irgendein Irre unnerwegs. Moment. Das könne mer ach mol gleich nochlade. Un mit Napalm könne mer hier, glaub ich, schon ganz ordentlich arbeite. So. So schnell geht das. Sicherheitsnotschalter für 20 Dollar, okay. Mehr Merlot brauch ich net. Un irgend so en Säckel verschüttete deiere Wei. Das geht ach net. Rechtschaffenes Rapture. Der Grund des Meeres ist unsere Heimat, aber er ist auch gefährlich. Ja, dich verbrenn ich einfach mol vorsichtshalber. Silverwing Bienenhaus, Kerosin un e paar Dollar hat er für uns. Was ist Adam? Erstmal en Peppriegel mol dabei. Adam ist quasi ein gutartiger Krebs. Es zerstört die ursprünglichen Zellen und ersetzt sie durch instabile Stammversionen. Genau diese Instabilität verleiht ihnen diese verblüffenden Eigenschaften. Aber sie ist auch für die kosmetischen und psychischen Schäden verantwortlich. Man braucht immer mehr Adam, um den Verfall aufzuhalten. Vom medizinischen Standpunkt aus ist das eine Katastrophe. Betriebswirtschaftlich gesehen, naja, Fontaine reibt sich die Hände. Ha. So ist es also. Okay. Aber die Bienenstöcke sollte ich trotzdem mol azünde, denk ich. Das is vielleicht net so das Schlechteste, was mer mache könne. Was kann mer do noch? Plasmid-Slot. Is wahrscheinlich echt ganz gut, sich nochmol einer zu hole. Dann könne mer do nämlich noch bei der Genbank noch was Neies hole. Insektenschwarm. Setzt einen Schwarm stechender Insekten frei, die mehrere Feinde gleichzeitig angreifen. Ah, net verkehrt. Net verkehrt. Wisst was, den nemme mer uns grad mol mit. Nichts leert einen Raum wie ein Schwarm stechfreudiger Hornissen. Warnung, für Benutzer mit Insektenstichallergie nicht empfohlen. Das mache mer doch gleich mol hier statt die Telekinese. Oh, scheiße. Sorry, jetzt hab ich's weggedrückt. Ah ja, do kann ich die Gen-Upgrades austausche. Okay, jetzt is ach nix mehr drin, nachdem der abgefackelt is. Oh, die Hand sieht ach geil aus. Okay, das könne mer ja gleich mol ausprobiere. Ionischer Schrot, en Schrotflinte mit normalem Schrot, zwee Patrone. Manometer. Rauchsteuerung benutze mer doch mol einfach. Oh yes, das vergess es. Wir zünden einfach mol alles a hier. Könne mer net hier ach azünde? Ja, das geht. Napalm, das wer mer gebrauche könne. So. Immer ordentlich druff. Un zünden mer mol den ganze Rotz hier a. Oh, yes, is er leid. Oh, scheiß doch die Wand a. Oh, Mann, Mann, Mann. Also, wütende Bienenschwärme sind schon etwas gemein. Boah, scheiße, jetzt hab ich noch extra dafür so Ding gebraucht. Dann auf die Rauchsteuerung druff. Eventuell bringt's uns ja was. Azünde. Azünde, mehr hämmer do nimmi. Aber auf Abfackeln könnt mer noch zurückgreife. So. Weg mit dem ganze Scheiß hier. Un ein Plasmid wär net schlecht. Un hier hämmer noch en Verkaufsautomat. Den hack ich jetzt nur mol kurz. Okay. Moment. So rum. So rum brauch ich den. Genau. Dann kann ich do entlang. Dudum, dudum, dudum. Dann brauche mer so einer. Dann brauche mer noch einer für hoch. Mehrere für hoch, würd ich sage. Ah ja, so und so, das is perfekt. Dann brauche mer nur noch einer, der so is. Und dann eigentlich nur noch zwee von denne, jawohl. Und passt. So, einfach so. Perfekt. Oh, scheiße, jetzt hab ich mir nochmal aus Versehen so Ding reingejagt. Ja, egal, komm. Napalm könne mer auf jeden Fall noch hole. Boah, Mann. Nach wie vor das Lache. Das is so ekelhaft. So, nochmal ordentlich Napalm reingepfeffert. Na toll. Jetzt attackieren uns wieder diese Mistviecher. Boah, fuck. Alter Falter. Ja, die Dinger brennen nach wie vor. Rauchsteuerung. Panzerbrechende Munition, die is egal. Eine Eve-Spritze, die könne mer sammeln. Und eine Bienenstöcke. Enzymprobe, perfekt. Zwo Stück. Noch eine. Wow, wow, wow. Wow. Alter Falter, was is denn das für ein ekliger Typ? Alter Latz. Voll in de Kopp rei. Da staun ich aber. Für dich bin ich schon. Uah. Die Rauchsteuerung benutze mer jetzt auch noch. Gewitter, Dunnerkeidel, die kamen jetzt aber echt plötzlich. Okay. Boah, Mann. Uff. Alter. Was seid denn ihr für Typen hier? Ihr fertige Freaks, Alter. Noch eine Enzymprobe. Wow. Scheiße. Voll auf die Schniss. Okay. Die Rauchsteuerung benutze ich jetzt trotzdem schon mal. Warte mal. Das war jetzt ein bissel annerscht. Boah, Mann, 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 Mann. Also immer wenn ich irgendwelche Enzyme hier find, dann kommen die Splicer agekackt. Halt die Gosch. Knetkopp. Nix, so spricht der Herr. Okay. Gut, das is jetzt wieder vorbei. Ups. Warte mal. Hau ab, du Gesicht. So. Gott. Erscht mal das Ding hier nemme. Meine Fresse. Das sind aber ein paar Aggro-Freaks hier. Und na, die haben ein bissel was. Na komm doch her. Trau dich doch, komm doch mal her. Mistfrau. Mistkerl kann ich ja net sage, das passt ja net. Okay, do war noch e Enzymprobe. Der war leer. Gut. Okay. Lass doch mich doch mal in Friede. Knetkopp. So. So, wenn du mich dann nachher mal in Friede lasse kennst. Das is e bissel zu arg. Ja, zünd mer einfach mal an, die Kuh. Elsa. So. Meine Fresse. Also Bieneenzyme müsste es hier eigentlich genug gewwe. Ich kämpf doch net fair. Seh ich so aus? Die stecken aber ach ei. Ja, dann nochmal so Spritzen nei, Kerl. Wir brauchen wieder die... Wo gehst du hin? Fort von dir. So. Alter. des noch emol checke. Den hatte mer, den hatte mer. Splittergranate, okay. Aa net schlecht. Jesses. Des sin awwer e paar echt lästige Leut. So, die sieben Enzymprobe hab ich. Wo gehst du hin? Ich hol mer erscht mol e paar Verbandskäschte. Ich weeß net, was du so machscht, awwer... Boah, Alter. Sollen sich doch die Biene um die kümmern. Okay. Ah, wart emol. Bitteschön, der is für dich. So. So mache mer des jetzt. Alter Latz. Okay, ich hab nix mehr an Adam übrig. Un ich denk, des war's jetzt aa erscht mol, was die Biene ageht. Stellt dir eine einfache Frage. Bist du ein Mensch oder ein Sklave? Ups. Hör uff weiter zu kämpfe, du Arschgeig. Was is dann des? Mannometer. Ja. Spring! Dann misse mer jetzt wohl weiter do hier. Wieso tragen Sie diese Masken? Vielleicht erinnert sich ein Teil von Ihnen daran, wie Sie einmal ausgesehen haben. Und Sie schämen sich. Möglich. Ich könnt mer's zumindest mol gut vorstelle, ja. Schon. Hier is e Kamera. Na, Mist. Die sollte mer gleich mol hacke. Okay, dann wisse mer uff jeden Fall, dass es do weitergehe sollte. Un do eventuell aa noch. So. Dann brauche mer hier de Schlauch noch unne. Des is perfekt. Un die Musik dazu is aa schon etwas creepy, muss ich sage. Do kenne mer's grad so losse. Wart emol. Mach's doch grad so. Un dann eener, der so is. Genau. Un dann noch so eener. Passt schon alles. Gut. Ah, do hinne. Des war Maschine un kee Feind. Ups, awwer wo? Wo is der? Erscht mol des do widder hacke. Dann schaue mer mol, wie mer des hiekriegen. So. So. Brauche mer den do, ja. Un nur noch so eener. Perfekt. Dann hämmer die Medi-Station uff unserer Seit. Ah, okay, so rum. So, du gehörscht jetzt aa gleich mir. Glaab mer's, des geht ratzfatz. Un dann. Quatsch. Dann brauch ich. Weil was dann so eener brauch ich dann. Un so eener. Un noch so eener. Un so eener. Perfekt. Un dann bräucht ich grad nochmol so Rüsselche wie hier un dann sin mer aa schon durch. So. Des musst jetzt nochmol sei. Gut. Arcadia Mallow. Perfekt. Grammophon. Geil. Ich mag Grammophon. Oh, Mister Cohen. Ich wäre fantastisch in der Rolle. Ach du liebe Zeit. Also mir gefällt jo funktionstüchtige Kinder. Ah, okay. Die Kinder müssen voll, lebens- und funktionstüchtig bleiben, um effektive Adam-Produzenten zu sein. Ich hatte vergeblich gehofft, Wir könnten sie in einen vegetativen Zustand versetzen, damit sie gefügiger werden. Ich fühle mich in ihrer Nähe äußerst unwohl. Auch wenn sie diese Dinge im Bauch haben. Es sind immer noch Kinder. Sie spielen und singen. Manchmal sehen sie mich an. Endlos lange. Ja, die würd ich, ups, die würd ich ach agucke, wenn die mich so manipuliert beziehungsweise so erschaffe hätt. Das is ja schon ekelhaft, dass man die Kinder für sowas missbraucht hat, dass man die als, ja, Adam-Lieferante eigentlich ausgenutzt hat. Das is schon ziemlich heftig, wie ich find. Okay, dann mache mer so einer. Wir brauchen noch en, ja genau, so einer brauche mer und dann hämmer's. Perfekt. Willkommen im Zirkus der Komm wieder, wenn du Geld hast, Kumpel. Komm wieder, wenn du Geld hast, Kumpel. Arschloch. Hey du, wollen wir spazieren? Ich will hier mit niemand von euch spaziere gehe. Nee, aber wie gesagt, die... Ah, destilliertes Wasser, perfekt. Allein schon diese Optik von Rapture find ich so großartig. Das erinnert so an Mischung aus 20er und ach 50er, 60er Johre. Das is echt geil. Telefon. 1948. Oh, ich mach das jetzt mal fast so ganz die Nummer. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Mal. Und? Nö, do passiert wohl nix. Oh, irgendeiner hat's erwischt. Eine Idiote, die mich hier angreifen wollten, wahrscheinlich. Okay. Was bist denn du eigentlich für einer? Feindkontakt. Ah ja, das sind jetzt meine Drohnen. Das is natürlich praktisch. So, wo is der Blödi? Das is der hier. Ein Thuggish Splicer, der aber ziemlich verbrannt is, der Kerl. Oh je, oh je. Okay, dann gehn mer do mal weiter. Und do muss ich druff ziele. Latsch. Und uns geht's ja jetzt noch ums destillierte Wasser, was mer hier kriegen. Alkohol hammer noch. Und hier... Ah, Mist, jetzt hab ich aus Versehen en Verbandskaschte genomme. Blödi. Yankee, du Dummkopp. Und hier... Oh. Hallo? Ich sag dir bestimmt nix in dei ekliges Gesicht. Hab ich dich. So. So allmählich. Ach du Scheiße, Big Daddy is auch noch in der Nähe. So allmählich geht mir ach mei Munition aus. Das wird gleich richtig hässlich. Ionisches Gel. Was macht dann das? Ah, das macht Stromschäde. Okay. Irgendwo muss hier ach en Big Daddy sei. Kartoffelchips, Pistolenmunition is gut. Hier is destilliertes Wasser nochmal, panzerbrechende Munition und ein U-Invent. Sehr schön. Jetzt gucke mer mal, dass mer das noch hiekriegen. Dadum, dadum, dadum. So einer brauche mer. Genau so einer. Dann so. Dann immer weiter, immer höher. Zack. So brauche mer den. Do brauche mer dann so einer und einer, der noch owwe geht. So, boah. Net schlecht. Okay, was hammer dann? Lazarus-Vektor. Das hammer noch net. En Autohacker liebend gern. Und panzerbrechende Munition, ach, liebend gern. Alla hopp. Ich glaub, wenn do jetzt en Big Daddy kommt, brauche mer das auf jeden Fall. Der muss ja irgendwo hier in der Gegend sei. Also ich hör en auf jeden Fall schon kräftig und puh. Do is e Vita Chamber, sehr gut. Leiche mit Schrot und einer Schrotflinte. Okay, mei Kamera hat wieder jemand entdeckt. Oh, do is der Big Daddy. Okay. Do is noch destilliertes Wasser. Das brauch ich auf jeden Fall noch. Alla hopp, den mach ich jetzt in derer Episode noch platt. Eine Rosie. Okay, scheiß drauf. Moment, für den brauch ich... Was is dann das für ein Idiot? Ein Houdini-Splicer. Okay, für den brauch ich Splittergranate, aber dicke. So. Ups, das war selber nur volle Wumme reigerannt. Und ich brauch die Splittergranate. So. Gut. Und jetzt nochmal Wärmesuchender. Boah, der sifft aber auch schon ganz schön vor lauter Adam. Gut. Das war Rosie. Und in der Nietenpistole haben wir noch e Batterie. Perfekt. Alter Falter, in dem Houdini-Splicer finden wir noch Napalm und eine Chlorophyll-Lösung. Sehr gut. Alter. Anders kann ich schon gar nimmi sache. Okay, den haben wir schon untersucht. Und dann tät ich aber sache, ihr liebe Leit. Wir gehen hier die Treppe runner und zwar morje. Do sehen wir uns dann wieder bei Let's Play BioShock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.